Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum lillah wa la hawla wa la quwwata illa billah ma ba'd. Qala al-musannifu rahimahullah nafa'ana bihi wa bi'ulumi. Mas'alatu faqidit tahuraini, masalah orang nang ketiadaan dua yang mensucikan. Ini masalah membahas orang nang kadada banyu, kadada debu tayammum, disebut faqidit tahurain. Faqidut tahuraini bermula orang yang ketiadaan dua yang mensucikan. Walladzi, yaitu orang faqadal ma'a, yang ketiadaan banyu, wat turaba, dan tanah untuk tayammum. Seperti dalam pesawat, kita bicara mazhab Imam Syafi'i. Jadi orang yang tulak haji, tulak umrah, ketika dalam pesawat masuk waktu, banyu kadada, debu kadada. Memang ada mazhab di luar Syafi'i yang membolehkan tayammum di kursi pesawat. Tapi karena beranggapan setiap sesuatu pasti ada debunya aja. Ada terlihat bang debu di pesawat tuh, pramugari itu ada. Pesawat rigat menampi orang pramugarinya. Gajinya sih larangan pramugari itu, sekali terbang itu berapa juta. Jadi kita bicara mazhab kita Syafi'i. Wa hukmuhu, dan bermula hukumnya, annahu, bahwasanya orang nang kadada banyu, kadada debu, yajibu alaihi, wajib atas dia. Pertama, bagus benar kitab nih rinciannya. Pertama, ayyusalliyal fardha, bahwa dia sembahyang fardu, lihurmatil waqti, untuk menghormati waktu. Itu aja sudah, ada ngalih. Apalagi di pesawat itu kita menjaga kesucian pakaian, ngalih sempit benar anunya, wisinya sempit benar. Kita berhati-hati, orang belum tentu berhati-hati. Ngalih benar nih tuh. Jadi sembahyang tetap sembahyang, menghormati waktu. Menghormati waktu. Yang kedua, wajib orang nang kadada banyu, kadada debu, alla yaqra'a, bahwa dia membaca alla yaqra'a, bahwa dia tidak membaca minal qur'ani, daripada Al-Qur'an, illal fatihata, kecuali Fatihah. Jadi hukum orang nang kadada banyu, kadada debu untuk tayammum, yang pertama dia wajib sembahyang dengan niat menghormati waktu. Niatnya kayak apa? Usollinya kayak apa? Jangan adaan, jangan qadaan, jangan juga ada mengqadan gitu. Jadi niatnya usolli fardhas subhi, misalnya subuh di pesawat banyu kadada,
ada banyu cuma sekian bakami aja. Jangan bakami itu kita ada basuh tangan aja, jadi wis itu basuh tangan aja. Amun nang bebesu anunya pakai tisu kita disuruh. Pakai tisu itu sekadar menghilangkan ainun najasah, benda najisnya. Segar jangan melubir kemana-mana, jadi sapu lawan tisu. Amun hukum suci belum lagi dari segi agama, karena nang mensucikan tuh hanya dua, yaitu yaitu banyu atau batu ketika kita istinja, ya kada. Ketika kita istinja banyu atau batu. Nah di pesawat tisu. Jadi kayak apa nih tuh, menghilangkan ainun najasahnya aja. Jadi kita masih najis nih tuh hukumnya. Jadi menghormati waktu aja, niatnya tuh paling nyaman. Kayak apa usallinya? Usolli fardhu subhi rak'ataini hormatan lil waktu. Nah, aku sembahyang fardhu subuh 2 rakaat menghormati bagi waktu karena Allah Ta'ala, hormatan lil waktu. Jadi kada nang adaan, kada biasanya adaan atau qadaan ngalolah, ini kada adaan, kada adaan, kada qadaan, tapi hormatan lil waqti. Nah, itu hormatan lil waqti bacaannya. Kedua, alla yaqra'a, bahwa tidak membaca seseorang minal qur'ani, daripada Al-Qur'an, illal fatihata, kecuali Fatihah, in kana junuba, jika adalah seseorang itu junub. Jika adalah seseorang itu junub. Nah, jadi ngaran Fatihah itu mau kada mau pang dibaca dalam sembahyang. Jadi Fatihah aja sebatas nang wajibnya aja. Jadi surah lain kada usah dibaca. Amun kondisi orang nang kadada banyu, kadada debu, itu dalam keadaan junub. Amun sekedar hadas kecil aja boleh hajanya membaca Al-Quran sahataman, kada apa-apanya. Sahataman kada apa-apa. Ini kalau junub. Jadi ada bebuatin tuh kalau junub lah, bila kada junub kada apa-apa. Kemudian yang ketiga, la yajuzu ayyakuna imama, bahwa la yajuz, tidak boleh, ayyakuna, bahwa adalah dia imaman, menjadi imam. Ada bolehnya menjadi imam amun inya nang baudu kada, bertayamum kada, sembahyang menghormati waktu, sementara di belakang jadi makmum ada nang baudu, ada nang bertayamum. Misalnya ada orang baudu, udunya kada sin betalan. Misalnya di pesawat misalnya ada kawan nang kada batal udu, mulai di asrama haji misalnya kada batal udunya. Nah, kawan doh jadi imam. Namun seorang batal udu, seorang sembahyang kada sin uduan, kada betayamuman karena menghormati waktu haja. Jangan seorang jadi imam, kawan nang beudun itu nang jadi imam. Yang keempat, nah ingatakan dah, yang keempat hukumnya wajib atas dia apa? Yajibu alaihil qada'u, wajib atas dia mengqadha ma'asai sembahyangnya. Karena bila sampai ini kisah orang nang bahaji ba umrah misalnya di pesawat kada ada banyu, kada ada debu, nah sembahyangnya kada bauduan, kada betayamuman. Kaina sampai di Jeddah atau di Gadung di Makkah, nah sembahyanglah dia maulangi dari nang telah digawinya ketika dalam pesawat itu.
Napa gerang mun cegeran diulangi aja. Napa gunanya sampai menghormati waktu? Nah itu saya kira di sisi Allah Ta'ala kita dihukumkan telah mengerjakan sembahyang. Dan kita dapat pahala. Kita dapat pahala karena kita menghormati waktu yang telah Allah tetapkan untuk sembahyang di waktu itu. Nah karena sampai di Jeddah misalnya kita sembahyang subuh dalam pesawat sampai di Jeddah atau Makkah jam 11 siang, nah, ulangi lagi. Ibarat niatnya mengqadha kada jadi masalah dan kita kada berdosa karena kita sudah menghormati waktu. Amun seandainya kita waktu di pesawat kada hiran-hiran, kada mau sembahyang, padahal pramugari sudah telah sampai waktu sembahyang subuh je pramugari misalnya, ini padahal biasanya tah. Nah lalu kita ada hiran-hiran, aku sampean ke Jeddah aja karena sembahyang sampai di Jeddah jam 11 siang. Nah berdosa kita mengqadha tu berdosa. Nah, itu bedanya amun orang telah sembahyang menghormati waktu lalu karena diasainya itu kada mengqadha dan ada berdosa amun inya kada sembahyang lalu menghormati waktu kada toh lalu begitu sampai di Jeddah sembahyang inya diasai dikadhanya aja berdosa berdosa. Sembahyangnya semata-mata untuk melepaskan kewajibannya aja. Tapi nang jelasnya berdosa karena kada perhatian dengan waktu yang telah Allah tetapkan. Innas salata kanat 'alal mu'minin kitabam mauquta. Kewajiban yang telah ditetapkan waktunya. Kemudian hukmu faqidit tahurain, hukum orang yang ketiadaan dua alat bersuci. Idza wajada ahadahuma, apabila mendapati dia ahadahuma akan salah satu dari keduanya, yaitu banyu atau debu. Ba'da ma shalla, sesudah sembahyang dia. Nah, misalnya kita tadi kenali kada mbak sudah kita misalnya di satu daerah banyu kadada, kemudian apa artinya batayamum kadada. Contoh misalnya ketika di daerah itu misalnya kita kena tangkap orang lalu masuk penjara misalnya, kadada disiapakan orang banyu, kadada debu. Nah, padahal mun ke dinding mun kaul ada kalau boleh ke dinding. Tapi kita kisah mazhab Syafi'i di dinding, padahal mun mazhab lain ada yang muliakan karena apalagi ini kan dinding tuh bersambung ke tanah. Jadi tak kuat ini lagi amun di pesawat di atas udara. Amun nang ini bangunan ini kan ke tanah. Tapi nang aran kita mazhab Syafi'i harus tanah bujur-bujuran tanah nang bedabu tuh bang. Ada mau bang di dinding. Itu mazhab Syafi'i bang lah. Nah jadi misalnya ketika di satu tempat atau penjara misalnya banyu kadada, debu kadada, tanah yang berdebu kadada, sembahyang kita menghormati waktu. Begitu sudah sembahyang tiba-tiba ada penjaga penjara maatari kita banyu, manjulung kita banyu, maka sudah sembahyang ya apa anunya. Idza wajadal ma'a, apabila mendapati seseorang al ma'a akan banyu padahal sudah sembahyang,
Fa'alaihil qada'u, maka wajib atas dia mengqadha mutlaqan, mutlak wajib dibang. Ada alasan untuk ada mengqadha, ada alasan untuk ada mengulangi sembahyang, ada alasan untuk ada ma'asai sembahyang. Mutlak itu artinya mutlak itu lepas kadada nang pengecualian, itu arti mutlak tuh kadada pengecualian. Kadada pengecualian tuh kadada. Sawaun sama adalah sama adalah awajadahu, bacaannya awajadahu, apakah wajadahu dia mendapati akan banyu fil wakti pada waktu itu, pada waktu sembahyang. Misalnya kita sembahyang zuhur menghormati waktu, imba sudah sembahyang zuhur menghormati waktu tadi, ada banyu, makanya wajib mengqadha. Kadada pengecualian. Sama adalah banyu itu ada di dalam waktu zuhur am kharijahu, atau di luar waktu sembahyang itu, di luar zuhur, contoh zuhur misalnya. Nah, artinya banyu itu ada jam 2 misalnya, maka sudah jam 1 tadi sembahyang zuhur, wajib kita mengqadha zuhur. Atau banyu itu ada jam 4, berarti kan di luar waktu zuhur, tetap kita wajib mengqadha zuhur tadi. Nah itu bila banyu. Wa amma idza wajadat turaba, dan adapun apabila mendapati dia akan tanah, fananzuru, maka kita tengok, kita itihi dulu. Yang pertama, idza kana qabla khurujil waqti, apabila adalah seseorang itu mendapati tanah qabla khurujil waqti, sebelum keluar waktu. Misalnya inya sembahyang zuhur tadi dengan menghormati waktu jam 1, lalu ketika jam 2 atau jam setengah 4 orang nang dalam penjara tadi misalnya tiba-tiba diatari askar, diatari penjaga penjara, diatari sipir penjara, debu tanah sagan tayammum. Nah, apa itu hukumnya? Jam 2 atau jam setengah 3 itu masih waktu zuhur. Fayajibu alaihil qadha'u mutlaqa, maka wajib atas dia mengqadha, maulangi, ma'asai, mutlak, kadada pengecualian. Wajib qadha itu. Wajib biasa artinya. Wajib ma'asai. Itu yang pertama. Kalau dapat debu tayammum masih di waktu sembahyang nang kita gawi menghormati waktu tadi. Yang kedua, idza kana ba'da khurujil waqti, apabila adalah dia mendapatkan debu tayammum ba'da khurujil waqti, sesudah keluar waktu. Pananzuru, maka kita pandang, maka kita tengok. Pertama, idza kana al-qadha'u yasqutu bit-tayammum fayajibu alaihi tayammumu likay yu'ida as-salata wa dzalika bi ayyatayammama fil mahalli alladhi yaghlibu fihi faqdul ma. Yang pertama, idza kana al-qadha'u, apabila adalah mengqadha sembahyang, yasqutu, gugur itu mengqadha, bit tayammumi, dengan tayammum. Artinya apabila kita ini sembahyang dengan tayammum, kita kad wajib mengqadha, kad wajib ma'asai. Maka sembahyang nang sudah kita kerjakan dengan sebab kadada debu, dengan sebab kadada banyu,
itu mesti kita asai dengan kita bertayamum. Fayajibu alaihi tayammumu, maka wajib atas dia tayamum. Likai, supaya yu'idas salata, supaya dia maulangi sembahyang nang menghormati waktu tadi. Jadinya wajib bertayamum untuk sembahyang, ma'asai sembahyang nang menghormati waktu tadi. Karena dengan inya bertayamum sembahyangnya gugur sama sekali. Kada wajib mengqadha. Di mana contohnya? Ini nah contohnya, wadzalik, yang demikian itu bi ayyatayammama, dengan bahwa bertayamum seseorang fil mahalli, pada tempat alladzi yaghlibu, yang kebiasaan pihi, pada tempat itu faqdul ma'i, kadada banyu. Jadi kita di satu tempat yang mana memang kebiasaan banyu itu kadada. Lalu kita di tempat nang itu toh, seandainya ada debu, kita bertayamum, sembahyanglah kita dengan tayamum. Maka sembahyang yang kita kerjakan dengan tayamum di tempat itu kada wajib diqadha, kada wajib diasai. Karena apa? Karena tempat itu memang kebiasaan kadada banyu. Walaupun misalnya imbas sudah kita sembahyang, tuntung sembahyang, turun hujan ada banyu, kita kada wajib ma'asai. Karena hujan di situ jarang-jarang. Sudah terkenal tempat itu memang kadada banyu. Nah, jadi bila kasusnya seperti itu, kita misalnya sembahyang menghormati waktu, lalu di tempat itu nang memang jarang-jarang ada banyu, tiba-tiba disiapakan orang debu sagan kita bertayamum, maka kita wajib bertayamum untuk ma'asai sembahyang nang kita kerjakan dengan menghormati waktu tadi. Yang kedua, idza kanal qadha'u, apabila adalah mengqadha sembahyang, la yasqutu bitayammumi, kada gugur dengan tayamum. Ada juga sembahyang itu biar kita bertayamum itu tetap wajib diqadha. Di mana itu contohnya kayak di sini. Fala yajibu alaihi tayammumu li'adati sholati, maka kada wajib atas dia oleh tayamum untuk ma'asai sembahyang. Nah, keuntungannya di sini kalau kita berada di tempat nang mana nang tempat nang itu kebiasaan ada banyu. Misalnya kayak di Bungin nih. Kayak di Bungin kebiasaan ada banyu. Lalu kita karena banyu kadada, padahal biasanya ada banyu. Karena banyu kadada hari itu liding mati, sumur karing misalnya, hari itu entah nang apakah tiba-tiba sumur karing, sungai karing juga kisahnya nih. Lalu kita bertayamum di Bungin nih, bertayamum sembahyang kita dengan tayamum tadi, tuntung sembahyang. Hujan menggelesak. Nah, wajib kita ma'asai sembahyang kita, wajib nih. Karena di Bungin ini biasanya memang artinya biasanya memang ada banyu. Nah, artinya tayamum itu kadang menggugurkan qadhaan. Jadi bila kita bertayamum di tempat nang biasanya ada banyu, lalu hari itu kada ada banyu, kita tayamum sembahyang kita menghormati waktu. Sembahyang menghormati waktu nih. Nah, misalnya tak kena debu kada ada jua, misalnya banyu kada ada jua, jadi sembahyanglah menghormati waktu.
betuntung sembahyang menghormati waktu. Nah, kayak apa masalahnya nih toh? Masalahnya amun kita sembahyang dengan tayamum, tadi kan dengan tayamum dibungin nang ini, tiba-tiba ada turun hujan, wajib kita ma'asai. Karena di bungin itu biasanya memang ada banyu. Pas hari itu ada banyu waktu kita hendak sembahyang. Tuntung sembahyang hujan turun. Mana tak ada banyu, wajib diqadha. Itu kalau dengan tayamum. Amun kita sembahyang menghormati waktu bang, takana kita dibungin sini banyu kadada, debu kadada, tanah nang berdebu segan tayamum nih kadada. Nah, lalu kita sembahyangnya menghormati waktu. Begitu artinya tuntung kita sembahyang menghormati waktu, tiba-tiba ada orang nang datang ke wadah kita membawa akan debu, membawa akan tanah yang berdebu sagan kita tayamum. Maka kita sudah sembahyang menghormati waktu. Wajiblah itu sembahyang, wajiblah kita bertayamum sagan sembahyang. Wajiblah kita bertayamum sagan sembahyang. Nah, jawabannya fala yajibu, kada wajib alaihi atas dia at-tayammumu ulih batayamum li i'adati sholati untuk ma'asai sembahyang. Ada wajib bila kasusnya seperti daerah di bungin sini misalnya. Karena apabila kita bertayamum pulang, kita sekali sudah sembahyang menghormati waktu, imbah nito datang orang membawa akan debu, tanah nang berdebu. Amun kita sembahyang pulang dengan tayamum, kaina bila ada banyu wajib kita bahasa sembahyang karena ada banyu nito. Karena bertayamum di tempat nang biasanya ada banyu itu wajib diqadha. Nah, itu wajib diqadha. Wadzalik yang demikian itu bi ayyusalliya dengan bahwa dia sembahyang fil makani pada tempat alladzi yaghlibu yang kebiasaan bih pada itu tempat wujudul ma'i ada banyu. Idz la faidata fil i'adati karena tidak ada faidahnya fil i'adah pada maulangi. Aku sudah aku dibungin, nah dicontoh sekali lagi contoh, di bung ini biasanya banyu banyak. Lalu ketika hari itu banyu kadada, debu kadada untuk tayamum, tanah kadada, karena becek tanah kada tayamum apa, jalan dibungin rusak, dapatnya batu bara, jadi rusak, becek tanah licak, oleh di tayamum ya lah. Ada orang ditayamum tanah nang licak gitu, kada ada debunya. Akhirnya napa? Imbas sudah tuntung sembahyang menghormati waktu, arti menghormati waktu tu baudu kada, bertayamum kada, menghormati waktu. Tuntung nito, lalu ada orang membawakan debu tayamum, wajiblah kita bahasa kada wajib, karena kada ada faidah juga kita. Kada ada faidah kita bertayamum sembahyang pulang, kada ada faidahnya napa? Karena di bung ini biasanya ada banyu, bila banyu ada kaina kita wajib bahasa sembahyang. Napa faidahnya kita sembahyang bertayamum cagaran mau ulangi pulang? 3 kali gini kita sembahyang. Itu bang toh. Idz la faidata fil i'adah karena tidak ada faidah pada ma'asai. Haitsu sekira-kira innahu bahwasanya yajibu alaihi qadha'uha wajib atas seseorang mengqadha sembahyang fima ba'du pada sesuatu sesudahnya idza wajadal ma'a apabila mendapati dia akan banyu. Kama qala sahibu safatiz zubat wa man lima'in wa turabin faqada wa man lima'in wa turabin faqadal fardha shalla thumma mahma wa man lima'in wa turabin faqada
al-fardha shalla thumma mahma wajada min dhaini fardan haitsu yasqutul qadha bihi fatajdidun alaihi furidha. Itu. Wa man lima'in wa turabin faqada al-fardha shalla thumma mahma wajada min dhaini fardan haitsu yasqutul qadha bihi fatajdidun alaihi furidha. Baharnya bahar rajas lah, zubat nang ini mustafilun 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 mustafilun, mustafilunnya 6 kali. Waman lima'in wa turabin faqada, dan seseorang limain karena banyu, wa turabin dan tanah, faqada ketiadaan. Ketiadaan artinya ketika seseorang itu kadada banyu, kadada debu, kadada banyu untuk wudu, kadada debu untuk tayamum, al fardha shalla akan fardu sembahyang dia, tetap sembahyang fardu. Summa mahma wajada, kemudian bila mana, summa mahma, kemudian bila mana wajada mendapati dia, min zaini farda daripada dua ini farda akan satunya, misalnya dapat banyunya aja atau dapat debunya aja. Nah, di sini contoh debu, dapat debu haitsu yasqutul qadha, sekira-kira gugur mengqadha bihi dengan itu nang satu, yaitu tayamum, fatajidudun alaihi furidha, maka ma'asai atas dia furidha, diwajibkan. Fatajdid diwajibkan tuh artinya tadi nang masalah yang pertama tadi ya Allah, bila kita nih aku aja contoh, misalnya sembahyang kadada banyu untuk berwudu, kadada debu untuk tayamum, sembahyanglah menghormati waktu. Nah begitu artinya sudah tuntung sembahyang, tiba-tiba ada debu. Ini kita bahas debu bang, tiba-tiba ada debu. Nah kayak apa nih tuh? Ini sudah tuntung sembahyang menghormati waktu, sekalinya ada debu untuk tayamum. Nah, itu dua perincian. Yang pertama, kalau inya memang di tempat nang biasanya di situ kadada banyu lah, ini yang pertama. Kalau di tempat itu memang biasanya kadada banyu, maka wajib di sini nah fatajdidun alaihi furidha, maka wajib inya ma'asai dengan tayamum untuk sembahyang fardu itu. Untuk sembahyang fardu nang itu bila di tempat nang memang biasanya kadada banyu, maka wajib tayamum dan inya maulangi sembahyang fardu nang sudah digawinya untuk menghormati waktu tersebut. Itu pertama. Bila kita berada di tempat nang biasanya ada banyu, kayak di Bungen biasanya ada banyu. Nah hari itu banyu kadada, debu tanah berdebu kadada, lalu sembahyanglah kita untuk menghormati waktu tanpa wudu, tanpa tayamum. Kemudian sesudah tuntung sembahyang, tiba-tiba datanglah seseorang misalnya membawakan tanah berdebu, sagan kita tayamum. Memang waktu itu masih kadada banyu bang, kadada banyu. Ini kisah bicara, ini banyu kadada, nang ada hanya debu tayamum. Maka aku sudah dibungin nang ini, dibungin kan biasanya ada banyu. Maka aku sudah sembahyang zuhur misalnya, tuntung berzuhur, dia datang orang membawakan tanah berdebu, sagan aku bertayamum. Maka kenapa hukumnya? Kalau posisinya dibungin sini, nang biasanya
banyu tuh ada aja. Kada wajib bertayamum. Kada wajib bertayamum untuk ma'asai, untuk maulangi sembahyang. Kenapa? Karena kadada faidah. Kadada faidahnya kita bertayamum lalu bahasa sembahyang. Sebab bila ada banyu wajib pulang bahasa kita sembahyang. Wajib pulang bahasa kita sembahyang. Ini kasusnya bila kita dibungin nang kebiasaan kadada banyu tadi. Nah itu. Amun nang kasus pertama di tempat nang itu biasanya memang kadada banyu. Di tempat itu banyu kadada ngalih. Nah, ngalih. Jadi orang di tempat itu biasanya tayamum aja. Pas kebetulan kita ada kadada juga tanah berdebu, kadada juga tanah nang berdebu itu kadada juga. Jadi banyu kadada, tanah berdebu kadada. Akhirnya kita sembahyanglah menghormati waktu di tempat nih toh, di tempat nang biasanya kadada banyu. Anggap bisa di Halong sana misalnya. Pegunungan kalau banyu kadada anggap misalnya toh. Jadi sembahyang aku menghormati waktu. Lalu ibu sudah tuntung sembahyang, datang orang maatari debu, sagan aku tayamum. Napa neta? Wajib aku bertayamum. Sakira mau ulangi sembahyang. Kenapa? Karena bertayamum untuk sembahyang itu asik sudah. Asik sudah, iyaan sudah itu iyaan. Karena kenapa iyaan? Seandainya ada banyu sekalipun imbah tutung sembahyang tayamum tadi kada wajib aku mengqadha sembahyang itu asih sudah. Sembahyang dengan tayamum di tempat nang biasanya memang kada ada banyu itu asih sudah. Asih kada wajib diqadha sembahyang, kada wajib diasai, kada wajib diasai. Orang nang bertayamum di tempat nang biasanya memang kada ada banyu. Nah jadi sebenarnya ini nih model nang taputar ke manakah ini nih. Nang intinya kita mengetahui nang ini nah. Padahal kita ini alhamdulillah banyu banyak, manggalasak, baik lidingnya, baik sungainya, baik hujannya. Napa gunanya kita belajar nang ini napa? Saya kira kita banyak-banyak bersyukur. Orang di luar sana ngalihnya mencari banyu ngalih, mencari debu ngalih, debu nang suci. Kita nang sin nyamanan malahan banyunya nang ka rumah, yalah. Banyu nang ka rumah, liding masuk ke rumah kita, nyamannya menurang bahari. Jangan kan bahari wayah ini di inti situ, di inti Nusa Tenggara tuh nah, berjalan 5 pal mencari banyu. Berjalan 5 pal mencari banyu, naik ke gunung. Jadi ada nang lucu. Apa? Sidinnya anggota DPR. Jadi minta pilihkan Sidin. Jadi selama Sidin jadi DPR tuh Sidin alirakan banyu nang di gunung tuh, Sidin nukar pipa, nukar mesin penyedut. Dialirakan Sidin ke rumah-rumah penduduk. Baik benar Sidin nih. Jadi pakai bayar listriknya itu jadi 5 juta sebulan dengan duit hasil gaji DPR tadi. Jadi sini minta cublusakan kena, jadi bila hendak di sini taruh kena artinya pilih aku pulang nih sudah berasa nih manfaatnya nih selama 5 tahun. Imbahan itu pas pemilihan tadi dapatnya serangan pajar 200.000 orang. Saya hitung 200.000, nah kalahlah Sidin. Jadi orang yang menggaduh selama 5 tahun baik lawan masyarakat dapatnya serangan pajar itu kalah. 200.000 aja. Nah, jadi
Lalu kadang-kadang diputusidin anu tuh aliran banyu tuh. Aliran banyu diputusidin karena kenapa alasan sidin aku jadi ngedakau lagi membayari listriknya karena 5 juta sebulan bayar listrik untuk menyedut banyu itu mengalirakan selama 5 pal jauhnya nak. Berapa mesin banyu diperlukan penyedutnya tuh. Nah, jadi paksa si warga nang itu nang pintar-pintar itu tuh itu mencari paksa berjalan mencari lima pal pulang demi duit sesaat kalah kebaikan orang nang beumuran nang banuan itu bang sudah kita nih kebaikan-kebaikan yang bersifat umum kalah dengan kebaikan-kebaikan yang bersifat pribadi. Banyak aja sebenarnya anggota-anggota di waktu nang baik, nang membantu masyarakat, membantu langgar, membantu napa baik banyak aja nih itu sebenarnya hendak perhatian ke masyarakat nih selama ini menjabat. Banyak nih tuh ada saya berdua nang buju perhatian nih tuh bila bulan puasa tiap hari tapi macam-macam dan itu berlanjut saben tahun. Nah, tapi ketika pemilu tadi banyak nang kalah dapatnya serangan pajar 500.000 seikung orang. Artinya kita memadahi kalau semalam sudah artinya bila kita hendak memilih tuh pilihlah artinya nang mana program sidin itu pro rakyat. Jadi kita memitu karena visi misi sidin apalagi sidin pernah sudah duduk baik lawan masyarakat baik lawan kita. Jadi kita memilih sidin itu karena kebaikan sidin lawan masyarakat itu sudah. Seandainya diberi sidin terima ada jadi masa tapi kita memilih bukan karena sidin memberi ini itu. Jadi kita kada menerima sugok karena kebaikan sidin nang kita pelajari dari visi misi apalagi nang pernah kita rasakan sudah kebaikan sidin itu. Ini kada orang-orang yang baik-baik itu nah kalah dengan orang yang kada kita kenal, nang hanyar becalon, nang hanyar artinya menimbul, tapi dapatnya duit 500, 700, wah. Jadi nyata memilih karena apa nih tak? Karena apa nih tuh memilih? Karena duit kalau, nah itu nang masuk nang ar-rashi wal murtashi finnar. Orang nang menyuguk, menerima suguk dalam neraka. Termasuk nang tim suksesnya masuk tak? Tim sukses untuk membagiakan duit haram nih tak? Kemudian khulasatul masalah kesimpulan masalah annahu bahwasanya idza kana tayammumuhu apabila adalah tayammumnya sayasqutul qadha selagi menggugurkan akan qadhaan bahuna maka disinilah tajibu alaih wajib atas dia i'adatus shalah mengulangi sembahyang wa illa dan jika tidaklah tayamum itu gugur dengan jika tidaklah tayamum itu menggugurkan qadhaan fala maka kada wajib ulangi sembahyang tadi. Kayak tadi penjelasannya sudah. Jadi itu banyak bersyukur aja, banyak bersyukur intinya. Ya mungkin pembahasan masalah tayamum ini banyak yang kada mengerti, kadang mau nang tapu-tapuntal ke situ. Ulang-ulang, apalagi orangnya mengantuk, nyata ada paham nih tuh, apalagi mengaruh sampai terliur-liur ya. Kemudian masailu fit tayammum beberapa masalah tentang tayammum. Allahu a'lam.
Ayo bersair dulu, nah handap aja. Nah memberi semangat sairnya, jangan mengantuk. Ini lepahan awak nih jam malam tadi 3:30 anyar berebah nah. 3:30 anyar berebah. Tadi gotong royong ala. Nah itu siang tadi acara manasik haji bagi jemaah calon haji Sabalangan juga. Sampai para asar. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi. Salli wa sallim ya salam ala nabi khairil anam wal ali wa sahbil kiram ma hatta مشتاق لبيك صلي وسلم يا سلام على النبي خير الأنام والآل وصحبه مشتاق لبيك والله ما هذا الوجود إلا مشير للمعبود والله ما هذا الوجود إلا مشير للمعبود فقم ونادي يا ودود يا ظاهرات في كل شيء فقم ونادي يا ودود يا ظاهرات في كل شيء صلي وسلم يا سلام على النبي خير الأنام والآل وصحبه الكرام ما هزا مشتاق لبيك صلي وسلم يا سلام على النبي خير الأنام والآل وصحبه الكرام حتى مشتاق إليك صلي وسلم يا سلام على النبي خير الأنام والآل وصحبه الكرام ما حتى مشتاق لبيك يا أهل بيت المصطفى عبيدكم يا رجل وفاء يا سادتي
وسلم يا سلام على النبي خير الأنام والآل وصحبه الكرام أحنا مشتاق بالله Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum lillah wa la hawla wa la quwwata illa billah ma ba'd. Qala al-musannifu rahimahullah nafa'ana bihi wa bi'ulumihi wa min dhalik, dan setengah daripada khasais sembahyang, setengah dari keistimewaan sembahyang, annal birral ilahiyya, bahwasanya kebaikan Tuhan, yatanatsaru, bertebaran, itu bertebaran, berhamburan, fiha, dalam sembahyang, alal musalli, atas orang yang sembahyang. Jadi kebaikan tentu dihamburakan kepada orang-orang yang sembahyang. Rawa Muhammad bin Nasrin, meriwayatkan Imam Muhammad bin Nasr, Anil Hasanil Basri, daripada Imam Hasan Basri, mursalan, hadis mursal. Hadis mursal itu hadis nang sahabat dibuang. Hasan Basri seorang tabi'in, langsung qalan nabiyyu, nah sahabat kada disebut, itu hadis mursal ngarannya kalau orang belajar usul hadis. Kan Hasan Basri itu tabi'in kada bertamuan lawan Nabi. Hasan Basri cuma bertamuan dengan sahabat-sahabat Nabi. Nah, di antara keistimewaan Imam Hasan Basri ini, beliau itu pernah disusui langsung oleh Ummul Mukminin Ummu Salamah radhiyallahu anha. Ummi Salamah itu kan bini Nabi. Nah, jadi mamanya Hasan Basri ini bagawilah di rumah Ummi Salamah, jadi susuruhan, jadi pembantu di rumah Ummul Mukminin Ummi Salamah. Jadi waktu bagawian itu anak nang masih halus nih dibawa ke rumah Ummul Mukminin ini. Nah, jadi waktu nang baharaguan besi simpun ada taga dui anak
Jadi ketika Imam Hasan Basri menangis, nah jadi Ummi Salamah kebaikan Ummi Salamah nih, anak pembantu seorang nih menangis, kadang mari putakan pembantu kin aur juga menyempurnakan rumah. Ini sesudah Rasulullah wafat, Bang. Nah, seandainya waktu Rasulullah masih hidup dilihat oleh Nabi, Hasan Basri jadi sahabat. Jadi sahabat itu orang yang melihat Rasulullah atau nang dilihat Rasulullah, walaupun kekanakan bayi misalnya kekanakan dilihat oleh Nabi, sekali pandang aja oleh Nabi melihat jadi sahabat sudah. Nah, maka sahabat ini serendah-rendah sahabat makamnya lebih tinggi daripada kutub sekalipun. Ini kekuatan keberkahan pandangannya Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Nah, seandainya ada bayi dilihat oleh Nabi, sekali aja Nabi melihat bayi ini itu jadi sahabat sudah. Jadi sahabat. Nah, jadi sahabat itu syaratnya kada perlu lawas dipandang Nabi. Pokoknya bila orang tuh pernah melihat Nabi atau dilihat oleh Nabi, walau sekejap jadi sahabat sudah. Jadi sahabat. Nah, jadi Hasan Basri ini menangis, maka diasuh oleh Ummi Salamah. Bahkan disusui oleh Ummi Salamah, bayi Hasan Basri ini. Nah, inilah keberkahan dari Hasan Basri, sehingga berkat itu lalu beliau menjadi ulama besar. Bahkan menurut penduduk Basrah, Hasan Basri ini adalah Sayyidut Tabi'in, pemimpinnya para tabi'in. Tabi'in adalah generasi sesudah sahabat. Nah, ujar Nabi, khairul qurun qarni thummal ladzina yalunahum. Sepaling baik generasi adalah generasiku. Generasiku ya generasi para sahabat-sahabat nang hidup bersama Nabi. Nah, kemudian tsummal ladzina yalunahum, kemudian orang-orang mengiringi mereka. Nah, sesudah generasi sahabat siapa lagi? Generasi para tabi'in. Nah, itu. Nah, Sayyidut Tabi'in menurut pendapat orang-orang Basrah itu adalah Imam Hasan Basri. Menurut pendapat orang-orang Kufah, Sayyidut Tabi'in adalah Uwais Al-Qarani. Menurut pendapat orang-orang Madinah, Sayyidut Tabi'in adalah Sa'id bin Musayyib, menantunya Abu Hurairah. Jadi artinya orang-orang hebat nih. Nah, di antara penyebab hebatnya Hasan Basri ini adalah nazrah daripada Ummul Mukminin Sayyidatuna Ummi Salamah radhiyallahu anha lawan Sidin. Karena Sidin waktu lagi halus sering diasuh oleh Ummi Salamah. Nah, bahkan disusui oleh Ummi Salamah. Wah, ini nang berkahnya luar biasa nih Hasan Basri ini. Dan Hasan Basri ini sesudah dewasa Sidin mengaji langsung kepada Imam Ali bin Abi Thalib, sehingga banyak sanad-sanad itu nang muttasil kepada Imam Ali lewat Imam Hasan Basri. Di antaranya adalah yang merupakan apa artinya induk daripada segala sanad tarekat adalah musalsal bitalqiniz zikir, musalsal dengan talqin zikir, dengan berpajam mata. Nah, itu sanadnya Rasulullah ke Imam Ali ke Imam Hasan Basri. Jadi Imam Hasan dalam macah tuh nang itu lewat sanadnya itu lewat ke Imam Junaid Baghdadi, maka timbullah tarikah yang disebut tarikat Junaidiyah. Pada pungkalannya zikir nih tuh bang dulu. Nah, lalu ke Imam Junaid Baghdadi, Sidin artinya menjelaskan kaifiat cara mengamalkan zikirnya, jadilah tarikat Junaidiyah. Kemudian turuk Syekh Abdul Qadir Jilani, cara mengamalkan zikir nih tuh
disebut tarikat Qadiriyah. Ada juga tarikat nang liwat sesaman madani, nah disebut tarikat Samaniyah. Nah, intinya zikir tuh Bang, dibaca zikir nang asa nang zikir nang dari Nabi ke Imam Ali ke Imam Hasan Basri. Nah itu. Kalau tarikat Samaniyah itu zikirnya 166, la ilaha illallah 166, Allah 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 66 kali, hu 77 kali. Dibaca pagi dan sore. Ada juga tadi zikir. Jadi itu mungkalanya dari Imam Hasan Basri. Luar biasa Imam Hasan Basri ini. Nah, jadi ujar Imam Hasan Basri, annan Nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala, bahwasanya Nabi bersabda, lil musalli thalathu khisalin, bagi orang yang sembahyang, ujar Nabi, thalathu khisalin, 3 perkara. Yang pertama, yatanasarul birru, bertebaran oleh kebaikan Tuhan, min ananis sama, dari atas langit, ila mafriqi ra'sih, sampai ke belahan rambut kepalanya. Mafriqi ra'sih, belahan kepalanya aja, maksudnya belahan rambut kepalanya. Nah, karena Rasulullah itu biasanya kalau sidin basuruy bebelahan, nah itu nang barambut, wah ini gede lagi bebelahan itu Nabi, wah ini nang ya kalau bejambul tuh Bang. Namun begundul nih kada kau lagi bebelahan kada kau lagi bebelah rambut gundul nih. Anu begundul nih apa? Kada begundul rambut kayak bunyi gam nih, kada kau aku panas kepala aku nih. Panas kepala. Jadi panjang sedikit panas. Bayan apa? Nang dipikirakan pesantren, majelis taklim, pembangunan, hutangnya juga. Sudah laporan santri ini, santriyah ini macam-macam. Semua anda dia aku tuh. Ada santri kabur jalan belakang, nah itu tak dia aku juga itu urusannya. Untung ada aku namanya sah. Ujung-ujungnya lampu mati aja lapor ke dia aku juga. Leading mati lapor ke dia aku juga. Ada lapor ke lapor ke tukang leading, jangan ke dia aku lapornya. Nah, matinya rambutnya jadi mbah begundul tuh asa dingin, kepala-kepala di kubu-kubu nyaman benar dah. Jadi amun Nabi itu bebalah rambut. Nah, bebalah. Jadi ujar Nabi, bila kita sembahyang tuh kebaikan Tuhan tuh bertebaran dari atas langit sampai ke belahan rambut. Satu, kebaikan Tuhan, kebaikan kemuliaan nih orang sembahyang. Yang kedua, wa tahuffu bihil malaikatu, meliputi dengannya oleh malaikat, milladun qadamai, dari bawah 2 kakinya, ila ananis sama, sampai ke atas langit juga. Malaikat menggurumuti, ayo digurumuti mulai bawah batis sampai ke atas langit, malaikat menggurumuti. Kita narai kada melihat malaikat itu dari cahaya, dari unsur cahaya. Jadi kalau orang itu sembahyang, bujur-bujur inya sembahyang, cahaya itu luar biasa, mulai bawah batis sampai ke atas langit. Cahayanya itu, cahaya apa aja? Cahaya malaikat tuh panah menggurumutinya. 2, amunang dari langit kebaikan Tuhan, anugerah Tuhan tuh nah turunan ke orang yang sembahyang nih. Anugerah taufik, anugerah hidayah, anugerah inayah, perhatian, macam-macam.
Nah, yang ketiga wayunadi berseru akan dia munadin oleh orang yang berseru lau ya'lamul musalli seandainya mengetahui oleh orang yang sembahyang man yunaji akan orang yang dia pandiri. Yunaji itu dia pandiri. Kita ini pandiri siapa ngerang? Waktu Fatihah tuh siapa nang kita pandiri? Cakanya tahu tuh orang yang sembahyang man yunaji akan orang yang dia pandiri. Man patala niscaya tidaklah dia manulih. Manulih napa? Manulih kalain. Manulih kalain. Aku juga ada manulih sembahyang. Hati nang manulih kalain, menggenang nang lain Allah Ta'ala. Hati kalau tempat pandangan Allah Ta'ala, hati kalau kita sembahyang nih menghadap Allah, bepandiran lawan Allah, tempat pandangan Allah napa? Hati. Amun nih guru, tempat pandangan manusia, muha kalau kita bepandiran lawan guru, bepandiran guru, menghadap guru, guru memandiri kita, nih guru sini, sakalnya muha kita nang merupakan tempat pandangan si guru, muha kita ke sini, badap lah. Guru di sini mandiri kita naja muha naja. Kada mahiran nih guru nih tuh. Walaupun hati mendengarkan aja, tapi tempat pandangan si guru adalah muha gitu. Manusia itu memandang muha. Ya kalau tempat pandang manusia muha, kalau matinya bun bebinian tuh karena tahu benarnya tempat pandangan manusia itu muha apa muha di bunga sinya second care tuh. Kada mau second care tuh di paha kada mau. Pasti skincare tuh di muha. Aku aja nukar sekian bertetengah juta skincare-nya. Sudah bayar dandaan maka kada kawa. Ini tampulo napas nih tampulo. Saya kira jangan salah pengertian. Kadang-kadang wali murid ini kada mengerti. Pesantren ini dikit-dikit duit, danda dikit-dikit duit. Di Quran itu walakum fil qisasi hayatun ya ulil albab. Di Quran itu kutiba alaikumul qisasu fil qatla. Diwajibkan atas kalian pada kisas, diwajibkan atas kalian pada kasus pembunuhan itu kisas. Bila orang tuh membunuh, dibunuh juga. Bila orang tuh membunuh, dibunuh juga. Lalu ada anggapan orang-orang yang kada mengerti hukum Islam, Islam itu kejam. Islam itu kada berperi kemanusiaan. Islam nang itu kada artinya kada menghargai hak hidup seseorang. Nang membunuh tuh bang, menghargailah hak hidup orang yang dibunuhnya. Lalu dengan tegas Islam tuh tegas, bila kita membunuh orang wajib dibunuh juga. Itu keras benar, Islam ini keras tuh. Sehingga walaupun seseorang membunuh itu di penjara 10 tahun, 20 tahun, 30 tahun, dalam hukum Islam masih kada biris. Kecuali inya minta halal, minta ridha lawan ahli waris. Selama ahli warisnya kada meridha akan tetap dituntut kena di akhirat. Karena hukum sebenarnya itu dibunuh. Nah, lalu apa hikmahnya begitu kerasnya Islam? Bila orang tuh membunuh, maka dibunuh juga. Al-Quran selanjutnya walakum fil qisasi hayatun. Bagi kalian pada hukum kisah itu kehidupan lagi. Ayo apa aja memaham. Maka bila dikisas itu mati orang. Tapi ujar Al-Quran walakum fil qisas hayatun. Bagi kalian dengan hukum kisas, dengan adanya kisas itu adalah kehidupan lagi. Sehingga orang yang mengerti hukum, aku bila membunuh orang, cagaran dibunuh orang juga kada jadi membunuh, maka kehidupan berjalan. Itu sebenarnya dengan adanya hukum nang keras, malahan artinya kehidupan dipelihara, kehidupan dijaga. Aku bila membunuh si Inya, kain aku dibunuh orang juga. Lalu kada jadinya membunuh.
karena takutan jagaran dikisas. Akhirnya apa? Kehidupan sejahtera, kehidupan aman, kehidupan sentosa. Kaitu juga di pesantren. Di pesantren ini hukum dikarasi. Kenapa? Saya kira buah nikam jangan melanggar peraturan. Seandainya hukuman pesantren ini lemah, misalnya bila melanggar nang ini, dimaafi aja, ada apa-apa ikam. Gurunya juga, ayo aja ikam, tetap ku sayangi. Bah, di hulu-hulutnya, bila melanggar ini danda selawi ribu gen, ujar gurunya. Bayarinya. Lalu dikarasi nang itu, nah bila melanggar nang ini bayar 1 juta, berpikirnya mau 1 juta banyaknya, kasihan abahku, kasihan mamaku nang becari, nang 1 juta nih aja tetap aja wani melanggar. Bila nang 1 juta nih tetap banyak melanggar, 10 juta kena. Nah, itu saya kira kada wani. Jangan dianggap ini ada orang kada paham pesantren Bung ini dikit-dikit duit, mata duitan gurunya aja. Nah apa? Ini tuh banyak pesantren kah? Banyak wali santri kah membantu pesantren? Hah? Buah nikam nih sehari 10.000 aja, 24 jam digaduh. 24 jam dia mulai bangun guring digarak, takutnya guru-gurunya tak. Imba subuh pulang dijaga sekerjaan guring. Nah, hakun gurunya kuliling-kuliling, ada yang mengantuk diriakan sidin. Sampai makan disuapi kayak buah nikam nih. Ya Pak, daripada sayangnya lawan murid, ayo disuapi kada? Senang kada? Berkah ikam lawan ayo Pak. 24 jam 10.000 aja sehari. Amun kuit takon bang kuitan nikam, amun mendatangan guru mengaji antar maghrib isya tabarilah 10.000. Aturnya dihargai guru-guru pesan guru nih, jangan hanya menyalahkan, jangan hanya meniwas, memburukan pesantren pulang di luaran. Pokoknya bila hukuman dikaras sudah tetap banyak yang melanggar, jagaran dikarasi lagi. Nang 1 juta bisa 10 juta. Bila 10 juta tetap melanggar 100 juta. Hendak ah? Hendak. Bercanda kita. Anak sekira anu juga kada uyuh jamun serius membaca kitab, awak sen uyuhan ini mulai malam tadi, nah siang tadi pulang mulai jam 10 acara sampai pada asar, hanya Jawa istirahat, tambah maghrib pulang. Nah lau ya'lamul musalli man yunaji, seandainya mengetahui orang yang sembahyang, man yunaji siapa nang dia pandiri, memfatala nisa tidak menoleh inya, ada menoleh ke lain. Amun Allah Ta'ala nang dipandang napa hati. Kita ini sadar, kita ini sedang bepandiran lawan Allah Ta'ala, munajat dan Allah Ta'ala. Hati kita kada cagar memikiran yang lain. Allah melihat haratan bepandiran Allah Ta'ala, hati taka sawah, hati taka pahumaan, hati taka pohon getah, hati taka si ayang. Haratan on Allah Ta'ala, lawan Allah Ta'ala bepandiran nih hati ya tunang taka ayang beb. Wa min dzalik, sedang yang demikian itu annal malaikata, bahwasanya malaikat tusalli memintakan ampun, bacaannya tusalli itu bersalawat, memintakan ampun, bahwasanya malaikat tusalli memintakan ampun alal musalli, atas orang yang sembahyang,
madama fi musalla, selama dia bertetap pada tempat sembahyangnya. An Nabi Hurairah radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dari Abi Hurairah daripada baginda Nabi, beliau bersabda, inna ahadakum fi salatin, sesungguhnya seseorang kalian fi salatin, pada hukum sembahyang. Jadi kita nih dalam sembahyang, madamatis salatu, selama adalah sembahyang, tahbisuh, menahan akan dia. Kita belum kalau sembahyang lah, sembahyang Isya belum kalau nambahnya banyak belum kalau sembahyang Isya. Nah, artinya sembahyang Isya itu menahan kita. Bila kada sembahyang Isya, kita kada bubar di sini. Bila kada sembahyang Isya, kita kada bubar. Maka kita nih hukumnya dalam sembahyang Isya. Berapa jam kita sudah? Nah itu. Jadi kalau kita sembahyang Isya jam 9, jam setengah 10, biasa aja Rasulullah itu sering sembahyang Isya tengah malam. Nah, jadi sahabat itu sampai nanti guring-guring mahadang Rasulullah di Masjid Nabawi itu. Jadi Nabi seandainya kada memberitakan umatku Isya ku andak tengah malam nih. Jadi habis Isya yang berguring biasa serajur tahajud. Tapi tahu kita ini cagaran berat bangun tengah malam, jadi Isya tuh ya disungsungi di lokasi itu. Tapi Nabi itu sering sembahyang Isya tuh nang jam 10, jam 11 sampai tengah malam lewat. Bun sahabat bila Nabi kada keluar, kada bulikan pada masjid, kada bulikan pada Masjid Nabawi sampai Nabi kalau dan Bilal kada akan kamat kecuali Nabi keluar dari rumah Sidin jam berapa aja tuh. Karena hukumnya kita ini dalam sembahyang selama sembahyang menahan kita. Wal malaikatu, dan malaikat taqul, mendoakan. Ini malaikat mendoakan. Ujar malaikat, Allahumma ighfir lahu, ya Allah ampuni bagi dia. Allahumma arhamhu, ya Allah rahmati dia. Itu doa malaikat tuh. Malam yakum min musallah, selama inya kada bangkit daripada tempat sembahyangnya, au yuhdits, atau selamanya belum berhadas. Punya syaratnya hendak dapat doa malaikat. Kita nih kada bubar bila kada sembahyang lo. Nang menahan kita berkumpul di sini sembahyang aja lagi. Bila kada sembahyang kita kada bubar. Kita dapat napa? Dapat satu pahala sembahyang. Nang berapa jam aja nih toh. Nang kedua kita dapat doa malaikat. Doa malaikat tuh napa? Ya Allah ampuni, ya Allah sayanginya. Allahumma ighfir lahu, ya Allah ampuni, ya Allah warhamhu, rahmatinya. Nah, apalagi malaikat mendoakan kita, saya kira diampuni, saya kira disayangi, saya kira diampuni, saya kira disayangi. Tapi orang yang dapat doa malaikat itu selama inya kada bangkit daripada tempat sembahyangnya, daripada penyembahyangannya, atau selama inya kada berhadas. Nah, pengertian musalla itu tempat sembahyang nang itu ada mengartikan artinya tempat duduk di mananya sembahyang. Nah itu berat nang itu dah. Ada bagi kitaran, ada juga nang mengartikan lebih luas arti musal tu salanggaran sama sekitar nang ini. Selama ini tetap berada di tempat di mananya sembahyang, walaupun berkitar tempat duduk, masuk aja masih dalam doa malaikat ini. Nang penting jangan berhadas. Amun bakantut senyaringan, nah itu ada dapat lagi tuh malaikat kabur nih tuh. Bugah malaikat. Kemudian wa min dzalik annas shalah nurun lil mu'min fid dunya wal akhirah. Al-Fatihah.